Hi. Hi, mayong hapon guys. Guys, simple ra gyud ang kinabuhi sa tao guys. Simple ra gyud kayo guys. Oh. Kita niyo ni guys, nailhan niyo ni unsa ning dapita guys. Unsa ning dapita. Nailhan ninyo ni guys kung saan yung dapita. Simple ra gyud ang kinabuhi sa tao guys. Gikan sa pagkatao, mabuhi nya wadto ra gihapon sa kamatayon guys. Wala gid na sayod sa kinabuhi sa tao guys nga wa siya kabalo kung asa ra siya taman, no? Pero ang dapat nato ani buhaton guys nga pangandaman kay sama sa usa ka kawatan wala ta kay balo kung asat unsang orasa unsang adlaw musod ang kawatan sa atong panimalay, no? Mausab ang pag-abot sa Ginoo. Wa ta kay balo kung kanusa siya mobalik ug labaw sa tanan guys, wa pud ta kay balo kung kanusa ta mamatay. Ang ato nga andam lang ta guys, no, nga mga tagpasaylo sa atong mga nasad-an nga labi na dito sa atong Ginoo nga handa ta sa tanang panahon guys. Wala man kita mahibalo guys kung asa tapaingon unsay atong padulngan o sa maaning mga tao nga niya karon dinhi nga dili na sila makalihok kay wala na sila yung mga kinabuhi guys. Thank you sa pagtanaw. Thank you for watching. Salamat sa inyong mga followers na po sa Facebook. Thank you sa inyong tanan. Thank you.